Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, tin bä ruac kɛ kɛn walɛ kɛ rɛw. Mɛ nhiam a wa mi kui̱c rɔɔdu kɛ tɛr. Kui̱c rɔɔdu kɛ tɛr. La cupi gua̱a̱th in ci Nuääri cikɛ cop thi̱n in walɛ. Gua̱a̱th in canɛ cop thi̱n a clear indication. Ɛn ɣöö kɔn mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r ni cieŋ Nuääri. Kä kui̱c rɔɔdu kɛ tɛr la ji̱ mam kɛ. Rɛwdɛ a buar. Mɛn ci tuɔɔk run kä run. Cɛ thuŋ wä kä history dan. Ci gat succeed kɛ näk Gai Tut kɛ 1984 ka dur a thiajak. Ci kuäär nhiam mëë ji̱ rɔɔdɛ ro̱l Nuääri ca näk a gat. Ci gat succeed. Point number 2, mɛn ca score a gat ɛ duŋ Riɛk Macar ɛn walɛ. Kɛ mëë ca Gai näk ci Nuääri yic, but ci Riɛk Macar rɔɔdɛ mi jiɛc from 84. Kɛ 1991, ci Riɛk bä ni raan mi lat cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö dee Jinub Sudan derɛ independent kɛnɛ democracy kiɛ democracy derɛ jɛ. But kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ mi kui̱c rɔɔdu kɛ tɛr. Ci Riɛk rɔɔdɛ jakä ɣöö ca lurin. Kä ci buarɛ naan cɛ wä kɛ history. Cäŋ kä 22 kä pay 9 kɛ 2025. Ba ja guic kɛ mɛni kuay gan kɔn tiap beni. Ɛn ɣöö ca Riɛk Macar ca humiliate. Kɛ Riɛk Macar thil jɛ connection kɛ kɔn Nasir, kua jɛ humiliate simply. Kɛ ɣöö a gan Nuäärä. Kɛ ɣöö agreement, the R-ARCSS, the Revitalized Agreement for the Resolution of the Conflict in the Republic of South Sudan, made it very clear that there must be establishment of the hybrid court. The agreement itself, kore ko jɛ kapa. But dee nhɔk a Salva, ci Salva cɛ go̱o̱r bɛ nyuɔth Riɛk, bɛ nyuɔth Wi̱c Muɔ̱ɔ̱n region, bɛ nyuɔth Nuer community. Ɛn ɣöö Riɛk jɛn cä käpä cɛ thil luɔt jɛn ɛ tet kädä. Jɛn ɛ cɛ lath kɛ behind the bar, thiec kɛ jɛ kɛn a gaatkɛ. A buar mi di̱t ni jɛ. A ka̱n ben wanɛ mɛ kui̱cdu kɛ tɛr. La ji̱ a naŋ rɛy riɛŋni ti ŋuan ikɛ. Number 1, kä Africa kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, thilɛ mi cɔal i̱ freedom mi ji̱ kɛ thia̱kɛ. Kä raan mi cia rɔɔdu näk, bɛ tuɔk kɛ mi tuɔk kɛ jɛ yɛ from 1983. Ci na rɔɔdu näk, mëë ci Anyanya 2 kɛnɛ SPLA cikɛ split. Tɛrɛ mɔ cɛ kɔn ɛ wuni diaal ti ŋäc yɛn kɛ ti cɛn dee mi la̱tni kɛ. Buɔ̱ɔ̱dɛ tɔ tekɛ lo̱cni ni na. Kɛ 1991, Nasir Declaration. Cɛ na nyɔk a bɛ näk. Cɛ na cɛ kɛ thuk. Kɛ wee ci na rɔɔdiɛn bɛ da̱a̱k on tribal line. Mäni Nuääri kac kac in wun ɛ dee ti kui̱ ja̱a̱n mëëdan ca näk for the sake of wun ɛ wun Nuäärä. Cɛ nɛy dee nak ɛ kui̱ Jubɛ. Te kɛɛl kɛ SPLM, SPLA, but ca kɛ näk simply kɛ wä kɛ gaat Nuäärä. And then kɛ 2013, canɛ bɛ li̱w ɛ nyɔk. Ci wec cɛ rɔɔdɛ bɛ da̱a̱k ɛ nyɔk. Kɛ thuk duëli, kɛ thuk döri. Ca kɔn bi nyɔk ɛ näk kɛ 2016. Kɛ ɣöö nɔ, Ji̱n bi kui̱ci tɛr. La gua̱n tɛ̈r wa moc ji̱ kɛ lua̱ŋ. Bɛ ji̱ ji̱ kɛ jɛ. Cɛr kɛ mɔ ca Gat Macar ca lurin through the peace agreement. Cuɛ mac yɛ kula bum kɛ jɛ kɛ mac kɛ jɛ la duŋ wut kɛ mɔ. And in African politics, politics duŋ Africa lat jɛ kɛ mac. Mëë bum kɛ Paulino Matip ni. Mëë bum kɛ Gatdet Yak ni. Mëë bum kɛ Abdallah Cuɔl Dɛŋ ni. Ɣöö tekɛ kɛ mac kä raan cop kä humiliation mi cir kɛ mɛndan. Mi can rɔ ŋäc kä ɣöö canɛ li̱w kɛ 2013, kɛ 1983, kɛ 1991, canɛ li̱w kɛ 2013, canɛ li̱w kɛ 2016. And yet wi̱i̱ kɛ mi wi̱i̱ kä gua̱n tɛ̈r. Ɛ ji̱ ram ɛmɔ ŋa̱t tɛ duerɔ. Ɛ Salva tekɛ duerɔ kiɛ Riɛk tekɛ duerɔ. Humiliation ci jɔɔc ɛn walɛ lɛ rɛ Gat Macar kä rɔadɛ. Kɛ mi kui̱c rɔ kɛ tɛr la cupi gua̱a̱th ɛndan. But kɛ ɣöö nɔ mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk cɛ tuɔɔk ci na rɔ̱diɛn ɛ dɔl. Bä ben kä Nuääri tin dual kɛ Gat Macar. Mi dɔl Gat Macar, Gat Macar a kuääran, a gua̱ndan, a gat Junub Sudan. Ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn tɛɛrɛ kä Junub ni Nuääri cɛ tɛɛrɛ jɛ tɛɛrɛ ni jɛ do̱r diaal. Ɛn ɣöö Junub must be a better country whereby there must be a restoration of the rule of law. Cɛ tɛɛrɛ jɛ Nuääri. But kɛ thok duëëlɛ, and that is why mi cɛ gaak ɛna la ja target. Ba target ɛ Gat Macar. Kɛ ɣöö nɛnɛ a gat Nuäärä. Ɛ ɣän i̱ message jɛ min go̱o̱rɛ dee lat yɛ. Ci yɛn Nuääri tin ci jɔɔc ɛn ɣöö lɛt yɛn kɛɛl kɛ ji̱ cieŋ gua̱l liŋdan. Jiök yɛn kɛ lɛl ɛn ɛmɛ ŋak tënɛ, ŋak tënɛ. Ko min riɛk ɛnan te Nuääri kɛ ten mi di̱t thi̱n. Especially Nuääri te te rɛc ɛmɔ tin cual kɛ ji̱ rɛɛk. Cä Nuääri te raar cän kɛ dee lat. Yɛn Nuääri tin ji̱ rɛɛk tin te kɛɛl kɛ gat ɛ ja̱a̱ni. Bi yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tɛr ɛ ku yɛn ɛ kɔɔsɛ ɛ tɛr mi ci na nɛw. Mi ci yiëë ci ŋuan ɛ kɛn ti dhor tin tämɛ ci duɔth ni gat. Thilɛ gua̱n thilɛ man. Ci na li̱w thi̱n. So ci lätdi ci Nuäärä mɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ bi kɛn i̱ jek cäŋ wä kɛn i̱ jek ni nɛy. Bi kɛn i̱ guɔ̱ɔ̱r run kä run. A person like my brother Ezekiel Lol. A ɣän i̱ ji̱n cu tɛr kɛ tɛr Riɛk Macar cɛ bɛ thuɔ̱k kä jɛ kɛnɛ Kiir. Lakin bɛ continue ji̱n i̱ ji̱n ŋuɛt. Lakin ti lɛ raan kɛ against doru lakin ya guur. Kuɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ jalu kɛ gat i̱ ja̱a̱ni ɛn ɣöö tëëk mi bɛ nööŋ ji̱, I don't think so. Message in ci gɔ̱r is good ɛn ɣöö ci gɔ̱r kä cɛ wä kä public. Kä ca bi ɣɔn kɛ mi ba woc. Kɛ cɛ thoŋdu thi̱n. Message in daan bɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r run kä run. Ɛn message in ci gɔ̱r ci ji̱ ram in dee a gɔ̱r. Kɛ ji̱ ram kɛl mi ca luäk ɛ Gat Macar. Kɛ 2013, 2014 crisis. Ɣän ci tekä thi̱ji̱n. Lakin ram mëë ci fight mëë ci Riɛk rɔɔd lany raar. Ram mëë ci fight ɛn nunɛ nɛ thil mal mi ba nyuɔɔr until all the detainees are being released. A person like Ezekiel, a person like Wiyai Deng Ajak, a person like Majak Agot, aka dhil luny, the former FDs, the former detainees. A ɣän gat maar mi ci Riɛk tekɛ riɛk a walɛ ci dee dɔl. Mana ji̱n dɔl in rɔɔd. And you are creating problems after problem. Kä Kä ti̱ti̱ run bi raan wä wi̱i̱ thi̱n, but bi raan wä nɛnɛ kuacä mëë, kuacä mɔ cuc kɛ ɛmɔ. Message ci gɔ̱r and I have to read it. Message ci gɔ̱r kɛ kui̱ ga̱r ɛn tɔt ɛn dan, ga̱r ɛn tekɛ 27. Ram mi innocent mi lɛp ni generator. Ci ram mi di message dɛ ci dee lat. Ku yɛn ja̱a̱ŋ lɛ jiök kɛ nuni nɛ i̱ mɛ nin gat ni wɛrɛ ni mɔ i̱ ja̱a̱ thi̱n ci thok. By itself, it is showing the lack of maturity when it comes to politics. And politics duŋ Africa, it is a tribal line. I don't see any reason. Ɛn ɣöö ta̱a̱du kɛɛl kɛ kumɛ, what significance is it going to make? Message ci gɔ̱r is very clear. And I quote, and here this is how it read. It said, some people said a generator operator cannot commit a crime. That is not true. You went far by saying that he or even his phone could have been used to coordinate the conflict in Nasir and beyond. And the close quote. Ezekiel message ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔk. A jɛn ɛ message kä mi cɔl i̱ gaat Nuɛri ɛn nunɛ nɛ White Army. White Army ɛn ɣöö kɛ terrorist. Riet ni ci jiɛɛn ɛ jɛn ɛ ca wä use ɛ ja̱a̱ŋ diaal ɛ Bol Mel and each and every citizen, each and every politician. Ɛ kɛn ɛn White Army ba blackmail kɛ ɣöö ɛ terrorist organization. This one come out from you. Ci tekɛ rɛw. Kɛn rɛw ɛ ti irun bi raan wä wen ɛnɛ. Ɛn kuacä mɛn cɛ lat kä Nuer community. In short, wanɛ mɛ, in a simple term, ram mi cirkɛ ji̱, a person like James Oth Mai, mɛ la duɔ̱n ɛnɛ ci Nuɛri cikɛ ko̱r dee tɛr. Kɛ ci na dee nyiny run kä run. I don't know what are you going to achieve. Mɛn bi achieve kɛ ta̱a̱dun kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö bi achieve manädun bi yɛn kɛ kɔak. For example, let me come to James Oth. From 1991, mëë ci na tekɛ split, or from 83. What did he achieve for him being together with the rival of his community? Ɛŋu cɛ jiäk ɔ kɛ ta̱a̱dɛ kɛɛl mëë tëëkɛ Garaŋ? What kind of achievement mɛn cɛ lat rɛy dueeri kɛ wen ɛnɛ cɛ te kɛɛl kɛ Garaŋ, cɛ lɛ ben te kɛɛl kɛnɛ Salva? Kɛ 2013 cɛ ŋot cuŋ kɛɛl kɛ gat ja̱a̱ni, ɛ jɛn i̱ nak ɛ Nuɛri tet kädɛ. He was the chief of general staff. But what did he achieve? Kɛ ɣöö cɛ te kɛɛl kɛ ji̱ tɛ̈r do̱rɛ. Ɛŋu mi ca achieve ɛ James Oth? Likewise, it should be the same question that has to be directed to you as Ezekiel. What are you going to achieve when you are being together with the enemy of your community? Moc kɛ caap, lät kɛ caap, ɛ lɛl ɛn ɛmɛ. Ɛ ɣän ɛn nɛmɔ by itself. Nɛmɛ a mi ci na näk. Kä mi wee ben kä community duŋ Nuɛri. Nuɛr a freedom fighter. Min go̱o̱rɛ cɛ go̱o̱rɛ jɛ kärɔ go̱o̱r ni ɣöö Junub Sudan a ram a kam kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Cɛ rɛ mëë ci Garaŋ cɛ SPLM, SPLA kɛ 1991 or from 83 a jɛn bɛ use la his own property. But ci riɛk a jiök ni kac jɛ ɛn nɛmɛ ɛ kumɛ nɛ diaal. There must be a democracy that has to be done. A ɣäni nɛmɛ näk ɛna cɛ ŋa̱r go̱r. A ɣäni cɛ ŋa̱r go̱r. For example, dhɔran. Ko̱rɛ pay tɛr. I̱ cɛ na näk. Kä ci na rɔ̱diɛn näk. Number one, bɛ tuɔk kɛ wut mi cɔalɛ Majur Daŋ, General Majur. Mi ku yɛl a wä ruac gua̱a̱m bikɛ kädɛ. I̱ White Army ɛ terrorist. I want to bring it to your attention. Majur ɛ jɛ näk General Kuac Ka̱a̱ŋɔ. Majur ɛ jɛ näk Kuac Ka̱a̱ŋɔ. Mi ti under command of Bior Asuet kɛ 1993. Ko̱ri tɛrɛ kɛ Panyagoor, ram mi näk Kuac ɛ General Majur. And then kɛ 2025 ca Majur mɛ nyɔk ɛ näk ɛ gaat Ji̱ Käny. Komi, it's good to know you must have to reflect to the history. Kɛ South Sudan ci na rɔ̱diɛn näk. Kuac Ka̱a̱ŋ ca näk ɛ Majur. And then ca Majur bi näk kɛ 2025. Kɛ Majur was under command of Bior Asuet. If you are not aware, a person like you, ji̱n Ezekiel, you must have to know this. And then let's come to community, especially community dan kɔn Gaa-jaak. Ram mi ce̱tkɛ Kuac Gaak. Ca näk General Kuac. And then a person like Kɔŋ Tuaŋ. Ŋäc ji̱ Lam Cuɔl Thicuɔŋ kɛnɛ Gurɛ ni Pal, ŋäc ji̱ Tun Malɛ Tuɔɔr, and the rest and so on and so forth. Cɛn jɛ lan. Ɛ mi go̱o̱r ŋa̱r. Mɛni ji̱n ɛn dun ka̱n kɛ 2013. Mi mac iwak ɛn tɛk kä Jubɛ ca yɛ dee päl mɛ ci mac iwak. La riŋi. La Nuɛri a ŋäci kɛ cieŋ ɛmɛ la thiec ji̱ gua̱a̱n te gaat Nuɛri thi̱n in ja̱a̱n. A ɣän ikɔn. Ana la rɔ̱diɛn ɛ duth. Ana la rɔ̱diɛn ɛ duth rɛy ruaacni ti latkɛ di tekɛ kumɛ yɛn raan politically, but mi cɛ wä dɛk piny wë thuk duëli deri ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn ɛmɔ bɛ ji̱ jek. This should be my message. Dee ra jɛn message dee nɛmɔ. Kä yɛ diɛw jɛ thilɛ mi bi yɛn a cip ɛn ɣöö te yɛn kɛɛl a gatdɛ. Wanɛ mɛ bä ben kä ciaŋ Buɔra. Buar a tuɔk ni rɛy Gaa-jaak from the Far East ni kä Maiwut a wä ni kä Mayom ni rɛy Buli. Nuɛri cikɛ tekɛ Buar. Ci gat succeed kɛ 84, ci gat succeed kɛ wee cikɛ Riɛk Macar yiɛn. Ca gaŋ ni duel yiënä mi ken kɔn mi tuɔɔk. Gat Macar ɛn humiliation ca lɛt kä jɛ. A society duŋ Nuɛri kɛɛliw ca humiliate. Kɛ Nuɛr ca ram a puɔl puɔl. Tɛkɛ Jubɛ cäŋ ci wä gaŋ ni ji̱n nyuuri ji̱n mi ja̱ŋ mi ji̱n nyuuri wi̱i̱ kɔam cäŋ jɛn hotels. Mi cɛ wä co̱o̱ni kä ci bɛ nyuuri kɔmdɛ mi cɛ yi bi ji̱ bi ji̱n ka Nuɛri dee ji̱ pat. Kɛ ca ŋa̱c ci community Nuɛri ca weak. So mi wi̱i̱ guic ɛn wun ɛn ɛ Riɛk Macar ɛn mɛn kua humiliate kä Jubɛ. Buar ɛmɔ bi ŋa̱c ɛ buaran. Ca wä kɛ history. Ɛn buar ɛmɔ ci kɔn ɛ bi luɔ̱ŋ kɛ bi cuth kɔn. But ba cuth a matdan kɛnɛ jalan kɛɛl. Min ci tuɔɔk kä Gat Macar cɛ dee mɛ tuɔɔk. Dee ni nhɔk ni ɣöö kɔn Gatluak Juaŋ ni te ti dee lɛr kä raan. Cɛ rɛ min te Camilo Gatmaac a gat Riɛk Macar. Cɛ rɛ min te Puɔt Ka̱a̱ŋ a gat Riɛk Macar. Dee ji̱ luk, dee kä luk. But ci Riɛk Macar dee cupɛ ba gak rɛy duël dan. Kä banɛ jɛ dɔl. Mi dɔli Riek Machar dɔli ni rɔɔd. Kɛ guur cäŋ tëë mi ci jek. La wi̱i̱ ji̱n gua̱n di̱t i̱ wër. Canɛ go̱rɛ bɛ ji̱ jek. Gat a jɛ la ŋɔak a lätdä. But humiliation i̱ ca Riek la̱th thi̱n dɔl yɛnɛ. But bɛ ŋɔak bi raan ɛ dhoc. Bi bɛc dee ji̱ run a bi go̱o̱r ɣöö duŋ ci Riek Machar. Duŋ mi cɛ ŋuɔ̱t tëëkɛ power. Ŋäc kɔn ɛ ci kɔn gua̱c. Canɛ gua̱c guäth kɔn diaal. Tëë ti bɛl kɔn a gat Machar but mi ci duɔ̱ɔ̱r cop kä stage ɛnan. Ci na rɔ̱diɛn ɛ dɔr. Ɛ ɣän tin ci tuɔɔk. Ca gat Machar ca dee luk kɛnɛ gaatkɛ. Kä Kiir lɛtdɛ jɛ purposely. Ɛn ɣöö bɛ gat Machar bɛ yap. Kɛ gat Machar in the real sense dee ti cieŋ. Dee open for the day of the court ruling. Cäŋ jɔak dee ku cɔl dee wä gat Machar mahakama bɛ decision naŋ a walɛ. But ci Kiir ji̱ nyuɔth ɛn ɣöö nɛ nyuth ɛ Riek ɣöö ci thil luɔt. Cɛ ji̱ käp. That is why luk ɛ Riek kɛnɛ gaatkɛ. But bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ as a Nuer community. Mi ci Kiir cɛ succeed ɛn walɛ to persecute Riek Machar. Mi cɛ succeed. Ɛ cɛ Riek Machar ŋap. Cɛ rɛ mɔ tëëkɛ power ɔn tämɛ. Derɛ kɛn gaath ni ri kɔn dee ka dee dukɛ wɛr dee ben declare ni wä Riek cɛ tekɛ duer. Dee Riek ŋap. Mi ci Kiir succeed to persecute Riek Machar. Is it okay for you? Ji̱ Nuɛr te rɛc ɛmɔ gɔaa kɛ ji̱. Number one, bi ŋa̱c ɛn South Sudan, that is the end. Bɛ rɔɔdɛ näk, more than näk i̱ canɛ lat kɛ 2013. Banɛ rɔɔdɛ näk more than this. And I'm very sure our brothers from Dinka, they know this. Ŋäc kɛn a very clear ɛn ɣöö nɛ to persecute Riek Machar, to kill Riek Machar, it is the biggest division and disintegration that will ever happen in the country. Ji̱ ram a te rɛc ɛmɔ. Pal ikɛ wun ɛn ɛ Kiir ci succeed ɛn ɣöö bɛ Riek ŋap. Kɛ ɣöö bi wec ɛmɛ bɛ wä gua̱a̱th level mi kɛn mi cop thi̱n. Nɛy tëë lat kɛ jɛ pan i̱ ɛŋu wi̱i̱ wut mi cɔal i̱ PG Machar. Ci PG Machar ɛn Freedom Hall ci na wi̱i̱ thi̱n. Kɛ ɣöö guic kɛ jɛ nunɛ nɛ jiɛn power ɛ gat Machar. Kiɛ humiliation lat kɛ gat Machar, ca lat jɛ gat Machar, lat kɛ ni jɛ kä Nuer community in general. Mɛni kɔn nɛ ti cäŋ ti bi lo̱k raan ɛ gat Machar. Ŋäcnɛ yɛ cɛ duer duer. Cɛ Nuɛri put to that level. Wi̱i̱ nɛy kɛ loc kɔ. Kɛ we don't expect Riek kɛ Nuɛri dee cop kä that stage. But as a politician, la duun wa rudi. Mëë wi̱i̱ gaat kɛ jɛ pan, nɛn kɛ ni jɛ power Nuɛri cɛ thuɔ̱k. Kɛ Riek Machar, we don't wish him ɛn ɣöö nɛ dee cop kä that level. Cɛ mal Jubɛ, cɛ lat ɛ jiäk, but humiliation in an ca dee bɛ lat. Kua jɛ la no̱o̱ŋ kɛ thiec kɛ jɛ ce̱tkɛ gaat kɛnɛ kɛ ala gat mi tɔt kɛnɛ gaat kɛ kiɛ gaat do̱o̱n zar. Ɣän cuanɛ rɔ̱dan dɔl mi wi̱i̱ rɔ mi wi̱i̱ Riek Machar dɔl dɔl rɔ. And this one will go down to you. Kä bɛ ji̱ jek. So a kɛl mi go̱o̱rɛ nunɛ nɛ dee lat yɛ. Rɛwdɛ kiɛ min dɔ̱diɛn. Level ɛ lät yɛnɛ kiɛ latkɛ a Bol Mel. Bol Mel has never been in the South Sudan history. Kɛnɛ ŋa̱c. Nuäär ci ram mi la go̱o̱r kɛ ba humiliate i̱ kɛ buɔ̱m. Humiliation a latkɛ a Bol Mel trying to import the system. System ɛ latkɛ opposition kä Uganda. I̱ ba riɛk ba bi jak mi ba ram mi thil luɔt ba nath kä mahakama. Ci wut i̱ cual i̱ Besigye. Ca lɛt inɔ. Nuäär kɛnɛ Jaŋ. Kɛn these two tribe kɛ gun class. Cikɛ kɔn Bantus. Mi te du kɛ mac ca jɛ treat kɛ kɛn treatment indan. And that is why dee kɔn rɔ thiec bä nɔ nɛ where were we coming from? We came recently from the south, from the north. We seceded from the north in 2011. Kä Sudan thilɛ mi cɔal i̱ election since yom 1 1 1956. Kä Sudan inglab baad inglab, inglab after inglab, up to the time of Umar Hassan al-Bashir, up to the time of Burhan. Do̱r ti ci rɔ tɔ̱ ti cɔal i̱ gun class. Cikɛ ti la ci ca ka intimidate. You don't intimidate them. I̱ bikɛ intimidate i̱ jiök Nuääri ɛ nunɛ nɛ ca kuäärun käm. Ɛn Kiir puɔ̱nydɛ a jɛn i̱ dɔlɔ ni Nuääri ba dɔlɔ ni rɔɔdɛ. Ɛn gun class. Ni kɛ class ni de kɔn bɛ jɛn tämɛ. Kä cäŋ dee Nuäär dee a power kulɛ jek. And I believe ɛn ɣöö kɛ run ɛŋu nɛy tëëkɛ ti, there will be a complete change. Kä cɛ jɔɔc ɛn wec bä ɛn ɣöö there will be no union anymore. Kɛn these two tribe cikɛ dee min wee i̱ dɔl i̱ do̱r kɛl. Kucɛ la dɔl i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ci kuäärɛ ciɛ käp. Ji̱ ram ɔmɔ kui̱c mɛ lät ni jɛ. A ɣäni kɛ tɔ̱tɔ̱ a kui̱c kä mɛ lät kɔn. A ɣäni buar ɛn canɛ wä thi̱n. Go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ jɛ reverse. Banɛ jɛ reverse in a way that bɛ dignity dan ɛmɛ banɛ nyɔk banɛ jɛ regain. Kä ram mi cɛ Gat Macar ci kɔn bɛ bɛl duɔ̱ɔ̱r mi cɛ rɔɔdɛ dui̱r. Thil ram mi thil mistake. Cɛ cop kä that stage, but cuanɛ rɔɔdan bɛ dɔl. The best way a ɣöö nɛnɛ banɛ rɔɔdan dhil support. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, there is no democracy. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ a buɔ̱m. I̱ ji̱n weak, you are done. International community ɛmɔ ma la ŋa̱th kɛ Gat Macar. Thilɛ rɔɔd. It's better ni ɣöö nɛnɛ ba ji̱ näk thar jiaadu, bi li̱w ɛ tɛth lɔcdu, rather than ɣöö ba ji̱ humiliate. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thilɛ mi cɔal i̱ democracy. Ɛn democracy ɛ la na ruac kɛ jɛ mɛ. Ɛ kac. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ram a bum. Mi ci bum, thilɛ mi di lo̱k. Mɛ ni Gat Macar kɛ 2013 mëë ci Nuääri cuɔ̱ŋ kɔɔrɛ. Ani ca mal a bä lat. A ɣän kɔn palɛ rɔɔdan kä. Kä mɛn ca lat ɛ Salva. Ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ Gat Macar bɛ humiliate, canɛ jɛ käp ɛ humiliation dan kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö nɔ a ɣän kɔn bä ben kä conclusion. Bä ben kä conclusion. Ɛn ɣöö let us know. Ŋa̱cnɛ kuɛn tɛ̈ran. Canɛ rɔɔdan unite. Palɛ rɔɔdan kä. Kɛ ɣöö kä tɔ diaal ɛ ti, there will be time for each and every community. Mi la duŋ Nuɛri. Kɛ ɣöö nä bɛ yɛ ba̱ny piny kɛ dit. Then ma lat yɛ ni ɣöö cuanɛ rɔ da̱ŋ dɔl. There will be a time kä ɣöö nɛnɛ bi ti gɔw ni kɛn bikɛ ben. And I believe ɛn ɣöö banɛ jɛ overcome. Palnɛ rɔ rɛy riŋ di kɔn diaal ni ci kɔn jek gagaŋ ni palnɛ kɛ. Let us make sure ɛn ɣöö nɛnɛ we unite. Kä banɛ cuɔ̱ŋ ɛn wanɛ mɔ. A ɣän mi ken ni jek WhatsApp dɛ bi jek. A bi jek ɛn WhatsApp dɛ bi yɔrɛ kɛ kɛ jɛ. Cɛ rɛ mɛn jɛ lat yɛ.